Zay koa mba ny fasa mila 500 euro nde vidianako bienaka andeha Dubai fa mareriva départ naka. Ino raha volagnao zay chérie? Mila andeha Dubai anao amare ariva. Haza, nagnino ma natao tampotampoka be karaha zay chérie? Ha, ke ino ma problème nao koa zay tampotampoko? Non, tsy hoe problème boka fa tsara boka ny organiser-tsika raha zegny koa izy tsy tampotampoka mba tsika hoe niaraka nandeha vacances à Dubai chérie. Ino? Anao matoela be ty mba za tia raha, hein? Eko fogna mivolagna aminao koa za tiaka aminao andeha hagnano vacances zegny. Azonao zegny, boko za ty tsy gadraka mila gardianao andeha hagnaka za aty ary. Azonao zegny? Alfasa vola zay fa zegny niany koa fa tsy lefanao. Afa ianao la suite-nazy atsika niany raha fa misaka. Chérie, s'il te plaît, chérie, za diso. S'il te plaît nena alfasa vola zay fa za ty tsy mila matoela tsy andeha haka plaisir anaka tsy andeha hagnamia vola za. Azonao zegny? Alefako zegny chérie, alefako vola zay otriny tsara zo 1500 euro. 1500 euro zegny vidiny billet fa tonga de fa alfaso 5000 euro satria vola n'hôtel naka ndraiky argent de poche naka agny. Zay koa mbola tsy ampy za mikaiky anao fo. 5000 euro chérie. Alfaso raha zay 15 minutes délai mezako anao. Niany koa fa tsy alefanao anao niany fa bloqué partout. Ya asa tapagna appel chérie, za bloqué-gna. Alefako zo vola zay toko virement instantané azonao zo io chérie. Alfasa zegny miampy vola azo koa za mikaiky anao. Matoela tsisy jiro ndeha gnaka za hagnano vacances zegny. Ndeha hamono passeport naka edaka eo. Izy amin'igny matoela fa tsisy raha vita.